Halo, saya Dr. Apin. Kita bertemu dalam sesi Orang Tua Cermat, Anak Sehat. Banyak orang tua datang kepada saya menanyakan beberapa hal mengenai batuk pilek atau biasa disebut dengan selesma atau common cold. Common cold atau selesma disebabkan oleh infeksi virus yang pada dasarnya akan sembuh dengan sendirinya. Lalu, bagaimana dengan pemberian obat batuk pilek? Apakah bermanfaat? Obat batuk pilek mengandung beberapa hal seperti mukolitik atau pengencer dahak, antitusif atau menekan refleks batuk, dekongestan atau pelega hidung tersumbat, dan antihistamin untuk mengurangi gejala bersin-bersin. Penelitian membuktikan bahwa memberikan air minum yang cukup banyak ternyata lebih efektif untuk mengencerkan dahak dibandingkan dengan memberikan mukolitik. Kemudian dengan antitusif yang bertujuan supaya anak tidak batuk berulang. Ternyata antitusif dapat menekan refleks batuk sehingga dahak anak menjadi lebih sulit untuk dikeluarkan dan anak berisiko untuk mengalami sesak napas. Hindari penggunaan antitusif pada anak-anak. Dekongestan atau pelega hidung tersumbat memiliki efek samping berupa jantung berdebar-debar. Lagi-lagi, hati-hati penggunanya pada anak-anak. Antihistamin atau digunakan untuk mengatasi gejala bersin pada anak bermanfaat apabila bersin disebabkan oleh reaksi alergi, bukan akibat infeksi. Kemudian bagaimana apabila ingus yang awalnya bening, encer, kemudian berubah menjadi kental, berwarna hijau, kekuningan, atau bahkan kecoklatan? Apakah perlu kita memberikan antibiotik? Bukankah itu sudah tandanya adanya infeksi bakteri? Lagi-lagi ternyata tidak. Ketika ingus berubah warna dan menjadi lebih kental, itu menandakan adanya bakteri baik yang ada di saluran nafas kita. Perlu kita ketahui bahwa seluruh tubuh kita dari ujung rambut sampai ujung kaki dihuni oleh bakteri baik dan tidak boleh dibunuh oleh antibiotik. Justru penggunaan antibiotik pada infeksi virus seperti common cold, termasuk ketika ingusnya sudah berubah warna, akan membunuh bakteri baik yang ada di tubuh, dan itu akan menimbulkan kerugian yang lebih berbahaya dibandingkan dengan tidak memberikan antibiotik. Jadi, pesannya adalah jangan berikan antibiotik pada common cold atau selesma atau batuk pilek. Lalu kapan kita bisa menggunakan antibiotik pada batuk pilek? Antibiotik bisa digunakan pada kecurigaan adanya strep throat atau radang tenggorok akibat infeksi bakteri Streptococcus dan pada pneumonia atau radang paru-paru. Lalu, kapan kita harus membawa anak ke dokter pada kondisi batuk pilek? Bawa anak ke dokter apabila mendapatkan ciri-ciri seperti 1. Anak mengalami sesak napas. 2. Anak mengalami demam, suhunya di atas 40 derajat Celcius dan tidak turun dalam 2 jam setelah pemberian obat penurun panas. Yang ketiga, apabila anak sudah mulai sering tidur dan sukar dibangunkan.